Баатара нэһилиэгэр Сыымах бөһүөлэгэр олоробун. Ииһинэн-ууһунан дьарыктаммытым 90 сыллартан дьарыктанабын. Сыл аайы маннык ыытыллар култуура эстафетатын быыстапкатыгар кыттабын. Улуус маастара буолабын. Ити сиэлинэн дьарыктанар түмсүүбүт аата Утум диэн. Быйылгаттан ити саҕаламмыт оҥоро сылдьабыт, туох сөрүө оҥоро сылдьабыт. Онно мин батсаабынан сөрүө өрүүтүгэр үөрэммитим уонна бу түмсүүбэр түмсүүм кыттыылаахтары үөрэтэ сылдьабын. Тэһин үөрэнэн эрэллэр. Туох оҥоһугун бэлэмнии сылдьаҕытый? Ити сөрү оҥоро сылдьабыт сиэлтэн хатам ситии хатаммыт. Нэһилиэккэ түмсүүлэр бааллара уопсайынан олус наадалаах дии саныыбын. Дьиэҕэ олорор дьоннор кэлэннэр манна сэргэхсийэллэр, бэйэлэрэ биир саастыылаахтарын кытта кэпсэтэллэр, бэйэлэрэ опыттарын атастаһаллар, саҥаҕа үөрэнэллэр. Киһи хаһан баары үйэтин тухары били үөрэниэхтээх диэн дии. Ол курдук киһи эмиэ саҥаттан саҥаҕа үөрэнэн иһиэхтээх.